Sari kaham joto nai jong nai takho tai bukuk tai ani saksalai ani sikusu tai joto baya brongo. Ang resmi de berma. Norong ni buskanggo ang dini okong no kisi sanani mutung mani. Thabai bawari jong yang go pelake. Sungsai mano sungsa do pelake urumuru hai. Tai gabang ma 2020 do belai kana chaya hai si nukja bujo. Nini tam hanai gabang ma borok thilai kha tai gabang ma roggi kotor bai jeng manjagai nai abahai podre pod birmano klai jak borok basama chaya manengya mahai nobar kotor phai nai nok bai nei bo tongo nok hamai thangnai bo tongo gai gabang ma nini borok rugi kotor manjagai thekya abahai rok bo jeng khana gai obo ni bisingo no borok rongni nasilai laimung khaimai laimung majra belaimung amahai bodre pod sengsaro nukjagai tongo tmani ni politics thengkreng rok phanang thung tmani ni jeng kising jeng phanang thung haya ke noksa nokbari bai phanang thung gabang ma podre pod no tui nai borok khamalai ma nasilai na bangkha hamjaklai mani krikha gabono jeng ekothai sanani thangka hangke sengsar urumuru amhai nangni tongkha haida abono ruksawi nang kaisa koklop sweimani hingkai ang norokni biskango pori khanarna mujungmani norok khalogoi kisa khana jabadi ang norok jeskabang khana nangnai ko ya tamokhe khana ke ba buji nai rok ba buji manana hingkai tai buji bo naidi mane ang tamosikya tai seithani rogo gabangma chaya rok tongkhe babo bono rok kisano correct khaisani ang ponnani thangnai ani koklopni hingkai do sengsar urumuru no sengsar kotorma khama saka toksa toktui toling toluwa hapung hatai kheto maikul malai himnai tuiyo tongnai awar kotorma nokha kuwawang belai kekharang pantei kelaijak satung monai terei nobar sipjajak sawi sabaya nai naibaya bosu gothokjak kaitoni swnamjak kaya phiyaba sengsale monakjak monak koboljak dofa kwthaya tokma kwrui toksa rok hai morognai kwrui mera kwmajak bwsa hai sal thango sal phayo khoroksa tei khoroksa nasilema bangrwrwgo yarung thangsase nini ani bedek bukpora kagui thangmani ya phangpom kwrui buphang tormani birman manjak o dofani nokha sawo nasik horma pherang khorang ang khanama khama phasing khunju kaima bo silai khorang khanai ang sundroma ani bukhawo habjak kirima tinida paino o sengsar kotorma molbo sampawo khamaima bango hamjamung kwrui kha subamung paithangkha sakno hamjaktui buino hamjakmaliya sa kotor sadiwui kung chuklaima thaklailiya bukha sitora bangrwrwk wngkha twrwk twrwk mokol naithokbo arilangkha o dofarok o adongrok yaphang raknaile norokni phansi bwsa thumui thangsa khainaile norokni samungsi norok datuyui lama hokdi changgori khawui yak sodi dofa kwlukjak khairogui naidi chirigui bukha bai kapjak khonahor naidi sengsani rangcharijak no tak khatungdi abo bebak salsa paithangbai nai phiya nini takpo bukhukle molbrung no tongnai sengsar urumuru o sundro laijak bukha besero thapa kwrui hornugui wanama habjak asung asugui o tirpuri nini yakpiri biyango nasik himnai hasing khungni sam bolong haide nung haparo ramprai tongnai bachadi takho sisadi bukhuk mol sok paikha sengsar podre pod wngkha thuma sisadi nini himani kepleng khaidi khoroksa tei khoroksa borom rwladi hambai please norok
아니 सैतानि एबा गोबां मा जायारखौनो गग्रब दङैमानो एबा के आं तगिसारसना नांखौ आबो हायरगो दङैमानो के आबो तै रक न रक जुदि वान सुबि दं के आनो प्लिज न कमेन्ट बक्स आव हायनै सादि आंबो नै सामानि कारण गमया जे आं ani simani norok like di share kari abiya tam keu sin saro जों जे नुगै दं माने मगल बुसखांगो आबनो तैनां किसे सैनाय नरक नं बुजिर नानि मुजुं माने तै जतो न बुजिर ना मुजुं माने जों जतो बाय कथाय दंलायनायनि आ फानसि जों नांगो जतो बाय गाहाम के दंलायनायनि जतो न जों मगल गाहाम बाय नायलायनायनि जतो न बरम रलायनायनि आबो तै से जों नानि नांगो थांसा से नानि नांगो फिया तिनि द फारकले गोबां मापि जागै दंखा गोबां मा के तामहनाय बिनि तै बिनि अंलायनाय माजरा बेलायै खामायलाय मासे बाङै दंखा आबनो दैनां किसा सानानि मुजुं माने आबनो रक्षावै नां पगलो किसा सैमानि